Paulo Omare, nonde oyio bw'omochie oyo iga. Bono twairaneirie mbuya mono naende mbuya mono ase mogota otacha bono kororoka mokogoti, naria ase kwako kwaetwe ekerogo korwa tiga atache oko bokogororoka Yeso. Ekogera naye omorendi otorendete naende aye otobwate naye tata, aye tata oito ore igoro, egekogera kwaretire oborabu iga iga ase enka eye yaito omochie oito. Toiraneiri mbuya mono naende mbuya mono. Ira oyio Ondieki ase ekenyoro kia Kabeo one, noo Stephen Isaboke aruete, inche ere egento naye ngosaba, Stephen you have given egasi na William Samoei Ruto gwakasa gwaki buna enchoke, enchoke egosamisa yareta oboke, na intwe nto ntorigereria ekerogo konya ebichana. Ebichana bire isiko iga iga, na abang'ina baria bachandegete chinyomba chiria abana batai kogenda esukuru. Inche egento nangoteba, abanto baminto mbuya mono, reta ase togwakera eraisi yaito mbuya mono, ntwana korora eke. Amang'ana, Ninche omomura omonene omwabo Stephen na omokogoti ominto. Bono igo onde nomogooko omonene ase omochie o tata Saboke, Saboke tata arentire oborabu omochie oyo, naende arentire Kenya engima, abwatie embaratereri matiang'i atoraete, nere abwate embaratereri atorae boigo. Asaba iga, Twanya korora kerogo eke giachire seita, inche nomogooko mbwate, naende nairaneria Ruto mbuya mono ase ogotorentera ekerogo eke. Leonida Mokeira Isaboke Source. Inche nkoiraneria ng'a mbuya mono ase omorai oito William Ruto ase ogotororera egetari eke naintwe buna abagusii. Anko yane Stephen Isaboke, Nyasae agosesenie naende akoraa ase ogotacha buna kogororoka ore abanto bonsi, erinde emeremo yaye egenderere naende anki kande mbuya mono. Rogers Muchoge, gose Mosiere Keri Banaretu, igo nkoiraneria omorai oito epresident yaito William Ruto ase ogotoa ekerogo eke gocha bobasi. Amaene bobasi korwa masiga igoro atwarire omogoko omonene nindoche nonya na abang'ina baminto aba baigure buya sana. Ase omorai oito twakoiraneiri ng'a mbuya mono. Isaboke naye bwatereria igo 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 kabisa, toirana magega, okonye abasae nonya na ebirema mbire ababuraka mbara mbaro batari kwenyara. Korachwe korachirwe origerigwe obokonyi korwa asore, gaki twasabire naye konya. Toirana mbuya mono ase engencho omwana oyo ominto Isaboke, Stephen Isaboke anyorire ekerogo eke, na totebe ng'a mbuya mono ase engencho Nyasae amobekire ekerogo eke, naende anyare komoraa bokong'u twakeire president yaito buna mbuya mono emosese abasesenigwe atoire ekerogo eke onye omwana oyo ominto anyare koraa buya erinde naintwe anyore kende naende asapoti bande. Okomwana ekango omonga mboita ng'are Rusinga, nde nomogoko goika iga amasige, ase engencho eraisi yaito William Ruto otoinyoire otoire ekerogo eke, Tiga atokorere egasi ng'a matiang'i akorete, akore emeremo buya ainyore abande, nario Ruto aragokigwe, naende atomente ekerogo kende. Amanyisa oyo Isaboke, bono matia Ruto, twairanire Ruto na mbuya mono, naende mbuya mono ase ogotoa ekerogo eki gocha aiga kobasi iga ase aito. Mbuya mono bono togosaba mokogoti, obwati chimbaratero chia matiang'i, obwati chimbaratero otache buya mpaka.